Halo, halo. Długo się zastanawiałem, jak to ugryźć, w jaki sposób pokazać tego Wolfa. Czy śmiesznie, czy merytorycznie, więc najpierw bardziej merytorycznie. I generalnie już zaczynając od początku, czy gra jest, że tak powiem, warta świeczki i czy kala się? Och, tak. Bez wątpienia jest tutaj parę rzeczy wartych odnotowania, dzięki którym gra się wyróżnia na tle innych, no w bardzo, bardzo pozytywny sposób. I od czego może po kolei rozbierzmy na takie czynniki, powiedzmy pierwsze. Grafika. A więc to jest silnik IDTech, jak widać, który pozwala na całkiem fajne, śmieszne bajery. I cóż, dupy czy innych organów może to w żaden sposób nie urywa, aczkolwiek bardzo ładnej jakości, sorry, coś mnie bierze, chyba że Hryma chycił. Bardzo ładnej jakości tekstury, oświetlenie, wolumetryczne mgiełki, jest zastosowana technologia mega tekstury, czyli że wszystkie obiekty są pokryte w zasadzie jedną wielką teksturą wysokiej rozdzielczości, też dzięki czemu mamy 41 giga do ściągania ze Steama i czasami po prostu przy gwałtownych zwrotach, tak jak to miało miejsce, chociaż ja mam dysk dupnięty, to też generalnie ciężko powiedzieć, też wina może stać po mojej stronie, po prostu widzimy wczytywanie się tych tekstur. Ale generalnie gra wygląda bardzo, bardzo przyzwoicie. No graficznie, jeszcze zawsze mi się myli kucanie z tłumikiem. Nawiązania graficzne do Rage'a jak najbardziej prawidłowe. Czy gra po prostu wygląda, znaczy delikatnie lepiej jak Rage. Oczywiście wyższa rozdzielczość tekstur, lepsze oświetlenie, parę różnych roztomajtych bajerów. Ale generalnie jeżeli do jakiejś gry można to porównywać graficznie, to jak do Rage'a jak najbardziej. Aczkolwiek jeśli chodzi o... mamy znajdźki. Jeżeli chodzi o styl graficzny, to przynajmniej w tych początkowych etapach gra mocno kojarzy się z... jak się nazywa gra, w której skakaliśmy po dachach, robiliśmy takie różne cuda. Jeny, no teraz sobie nie wiem przypomnieć tytułu. O tym zabójcy takim, co tam latał, strzelał, mieczem się bił. Wiecie, o co mi chodzi na pewno. Kurde, bo mi wyleciało teraz z głowy. Dobra, spróbuję, bo wiecie, że ja nagrywam wszystko real time, czyli gram i mówię. I chciałbym to jakoś zrobić w miarę po cichu, bo nie lubię czegoś takiego, że nagrywam materiał, a później o nim mówię. Tylko postaram się to zrobić w miarę profesjonalnie i też powiedzieć coś w miarę ciekawego. Chodź tu. No. Słodko. Tak, są Hakenkreuze. Nie mieszkamy w Niemcach, już zdupcyłem. No cóż, to się troszkę poszczylamy. A mamy pancerne psy. Tak więc, jeśli chodzi o grafikę, jest jak najbardziej ok. Jeśli chodzi o udźwiękowienie, tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo ok. O co mi chodzi? Niemcy mówią po niemiecku. Są dubbingowani najprawdopodobniej przez Niemców. Brzmią bardzo autentycznie. Polacy. Tak, są tutaj Polacy. Część misji rozgrywa się w Polsce. Mówią po polsku bez dziwnego rosyjskiego akcentu, albowiem tak są przeważnie portretowani w grach, za co wielki plus. Też wiele smaczków, różnych tablic, znaków, napisów po polsku, czyli na pewno dla ludu z Nadwisły będzie to coś przyjemnego, bo to nieczęsto zdarza się w grach. Amerykanie mówią w swoim jankeskim akcencie, pojawiają się też postacie, które pochodzą ze Szkocji, z Anglii. Każdy mówi dla siebie z charakterystycznym akcentem, dialektem. Tak więc warstwa dźwiękowa jest jak najbardziej ok. Blaszkowicz... O ty Niemcu, ty. Blaszkowicz nie jest jakiś szczególnie wygadany. Przynajmniej jeśli chodzi tak o akcję, powiedzmy. Raczej przemawia w cutscenach. Czasem mówi sam do siebie. Może to być objaw lekkiego zmaltretowania psychicznie, albowiem, uwaga, to może być spoiler, przez 14 lat siedział w zakładzie psychiatrycznym w Polsce, niedaleko Szczecina. Tak teraz się zastanawiam w sumie, czy niedaleko Szczecina to jest mniej więcej 200 km i wedle przedwojennej mapy Polski jest to niedaleko Szczecina, czy po prostu twórcy postanowili oddać Polsce niemieckie ziemie, pomimo tego, że Niemcy wygrały wojnę i rządzą Europą i generalnie większością świata. Cóż, no tego się już nie dowiemy. No ale
Cóż, no to jest mimo wszystko science fiction. Ja tu bym się jakichś realistycznych motywów nie doszukiwał, aczkolwiek właśnie tu jeszcze chciałbym zauważyć, że pomimo, że to jest czyste sci-fi w sensie historycznym, to gra pokazuje brutalność wojny i takie elementy jak masowe mordowanie ludności, eliminację i eksterminowanie całych narodów, czy też nawiązania do Holokaustu w sposób bardziej brutalny i dobitny. O cholera. No fajnie. Niż robi to większość gier o tematyce drugowojennej. Uber Zolda... gram na prawie najcięższym poziomie trudności. Jest 5, ja gram na tym 4. Nawiązań do poprzednich części pełno. To jest fajny easter egg, o którym może już słyszeliście, albowiem jeżeli ktoś jeszcze nie słyszał, nie będę mu zdradzał, o co chodzi, bo... Nie! Boże, jak mnie cofnęło strasznie. No, gra na tych wyższych poziomach jest kurde ciężka, no. I dobrze, że nie jest łatwo. A na tym ostatnim myślę, że w ogóle będzie rzeźnia. A spróbujemy to zrobić jakoś teraz po chrześcijańsku bardziej. Nożyk. Dobra. Więc warstwę dźwiękową mamy za sobą. Jak on to rzucił? Kapli się mimo wszystko? Nie powinni. Śpi sobie pancerny piesek. Chodź tu, pieseł. Teraz warstwa fabularna. O co chodzi? No tutaj mogą być tak zwane massive spoilery, więc na własną odpowiedzialność. Pierwsze fragmenty toczą się w roku 60. Dzięki nowoczesnej technologii stworzonej przez pana Turpią-Główkę, znanego z poprzednich Wolfensteinów, zarówno 2009 jak i Return to Castle. Niemcy wygrywają wojnę i następne etapy toczą się już w latach 60., kiedy cały świat leży u stóp Niemców. Dominowany jest ich przodującą, zaawansowaną niezwykle technologią. Chodź no tutaj na moment. Ciap, ciap. Czy uda mi się dojść do tego pana, czy czego będzie odstrzelić? Może uda się dojść. No chodź, panie Niemcu. Zakosztuj stali. O! Bardzo apetycznie, bardzo ładnie. Tak więc wszystko leży u stóp Niemiec generalnie. Na Amerykę spadła bomba atomowa. Wreszcie krajów terror, okupacja. Tak to właśnie wygląda. I no nie będę zdradzał dalszych niuansów fabularnych, to już sami sobie przejdziecie i odkryjecie, co się tam dzieje. Fabuła jest ciekawa, jest kupa nawiązań do poprzednich części, szczególnie do Return to Castle. Błędne ustawienie toru, no co ja ci zrobię? Tutaj Ania Oliwa cały czas najlepsza mowa. Tak, Ania Oliwa to nie jest przypadkowe skojarzenie z nazwiskiem typowym dla ludu z Nadwisły. Ania Oliwa jest właśnie Polką, w której... No, same spoilery. W której Błaskowicz się zakochuje. Zajebiście. A jak ten romans się rozwinie, to cóż, zobaczymy. No, bandyto. Troszkę go nadszarpnąłem, doładujemy sobie. Fajna spawarka połączona z jakimś plazmaganem. Na większych pakerów jak najbardziej. Cóż, tak fabularnie było, stoi całkiem ok, takie typowe drugowojenne science fiction. Tutaj myślę nie odbiega i stoi mniej więcej na tym poziomie, co już... Sorry, jakąś chrypę mam. Przytaczany przeze mnie... O! Tutaj mamy plazmatyczne MG42. Prawda, pan... Człowiek z żelaza, że tak powiem. Pozdro dla kumatych. Czy mogę już to otworzyć? Tak więc dźwięk mam za sobą, grafikę, fabułę, co pozostaje? Smaczki. Smaczków jest tutaj masa. W tym sensie, że... Co mi się podoba, czyli na przykład możemy sobie rozwalać skrzynie, które niszczą się w ładny, fizyczny sposób, a nie tylko wyparowywują na naszych oczach. Wszelkie plakaty typu Werden Sie Mund Soldat, mówiące o tym, że Niemcy podbili również Księżyc, czy wszystkie te, jak ktoś kojarzy słowo Telefunken, to Tesla Funken nie powinien go zdziwić. Czy plakaty zapraszające na zespoły, na koncerty zespołów, które wykonują dość jakby znane utwory muzyczne, z tym, że w języku niemieckim. To wszystko jest strasznie przyjemne i... mnie bierę. I kładzie nacisk na to, że te wszystkie trailery przedpremierowe to nie były tylko czcze przechwałki, ale to wszystko tutaj jest i strasznie fajnie się sprawdza. Oprócz tego BJ nie jest tutaj upośledzony,
czyli nie występuje tutaj zjawisko z poprzednich, znaczy właściwie z większości współczesnych shooterów, gdzie postać jest klocem. Nie, możemy skakać, możemy kucać, możemy tak, możemy biegać, możemy, co najlepsze, wychylać się, możemy do ziemi się przycisnąć, stanąć na palcach, wychylać się w prawo, wychylać się w lewo, strasznie przyjemne. Mamy nóż, możemy nożem tak, możemy nożem rzucać, no, jest superowo. Naprawdę superowo. Arsenał broni jest potężny. Możemy praktycznie każdą broń używać w tak zwanym dual wieldingu. Mamy bronie typowo klasyczne. Mamy potem w roku 1960 zmodyfikowane rodzaje broni, które znamy już z II wojny światowej. Można nawet mieć 2 noże, tak? Można używać 2 noży. Mamy granaty, sławne Stillhand granaty. Mamy tak zwane granaty Tesli, które oprócz zadawanych obrażeń rażą jeszcze prądem. No, w Arsenale jest pysznie. Tutaj nie silono się na realizm i całe szczęście. Po prostu jest niezwykle sympatycznie. Do tego jeszcze różnorodność misji. Czyli te misje na początku w roku 46, kiedy trwa nadal wojna, która nie zakończyła się wbrew pozorom w 45 roku. Mamy misję, że tak powiem, piechty. Jeździmy autem, pływamy, nurkujemy, furgomy, chodzimy mechem. No... Jesteśmy w pociągu, na lądzie, pod wodą, w powietrzu. Tutaj myślę, że w tej materii na pewno nie będzie nudy. Jest po prostu bardzo, bardzo... O, to przykład na zajebiście wykonane plakaty. Hauptstadtmädels. Czyli to wszystko tutaj, co miało być, tutaj faktycznie jest. Twórcy nie zrobili nas za Wojtka. I co my tu mamy zrobić? Zbierzemy sobie znajdźki. Jeżeli ktoś ogrywał, myślę, że ogrywaliście Return to Castle. Zresztą niedawno zrobiłem z tego materiał. To wszystkie te znajdźki, sekrety, jakie tam były, obmacywanie, lizanie ścian, wszystko tutaj jest. Mamy też klasyczną mapę, na której sekrety oznaczone są znakami zapytania. Oprócz tego... O, przyszedł super pan. Dobrze, spróbujemy go... O, może pokażę taki fajny bajer. To jest niby nic, ale wcześniej w grach jakoś nikt się nie pokwapił na zrobienie czegoś takiego. Tam. No, jak go ładnie rozdzistło. O, a jeszcze tak z takich... Mamy tutaj takie fajną, że tak powiem, trivię, czyli po czym możemy sobie poczytać obiekty. Tutaj mamy umiejętności, które odblokowują się za poszczególne... Zależnie od tego, jak gramy. Jak widać, ja się bardziej skradam, dlatego najwięcej odblokowuje mi się rzeczy w kategorii ukrycie. Jeżeli ktoś robi jakieś takie fajne, powiedzmy, ślizgi, bajery... A, właśnie. Ślizg. Uwielbiam ślizg w FPS-ach. Odblokowuje mu się taktyka. Jeżeli ktoś raczej strzela, wysadza, odblokowuje mu się saper. Nie wiem, czy można wszystko to odblokować przechodząc grę, że tak powiem za jeden roz. Ale no cóż, gra jest długa, ja gram jest mniej więcej 7 godzinę, nie wiem czy jestem w połowie. Tutaj mamy kolekcję, czyli szyfry enigmy, jeszcze nawet nie doszedłem w sumie co to jest, listy, złoto, czyli te typowe sekrety, grafiki, informacje o postaciach, nagrania, dzienniki audio, samouczki, no jest bogactwo takie. Jest to wszystko, od czego już odchodziło się we współczesnych shooterach, co wyjątkowo mnie nie cieszyło, albowiem bardzo to lubiłem w tych shooterach, że tak powiem, starej daty. O ty! Bardzo fajnie zrealizowana walka wręcz, dźganie nożem. Tutaj całkiem niezły AI. Niemcy coś tu kombinują, próbują się kryć, jakoś tak flankować. Nie zawsze im to wychodzi, ale... Trzeba docenić starania. Zajebiście rozczłonkowujące się... Ojej, wulgaryzm, przepraszam. W zaawansowanym stopniu rozczłonkowujące się ciała. No jest po prostu bardzo, bardzo solidny shooter. Ja jestem mocno na tak. Słyszałem, że są jakieś problemy z grą na kartach ATI Radeon. No ale to już... Ojej. Ale to już myślę, że posiadacze Radeonów przywykli, że oni nie mają lekko generalnie. Cóż zrobić, no o! Kurde bele. Ale to jest dobre, to się przyda. Chodź tutaj. Plazmatyczny MG42. Tego jeszcze nie było. Nie chcę zginąć. Cholera. Życie odnawia się zależnie jak mamy rozwiniętą postać do 20 lub do 40 HP lub więcej. Czy ja dobrze mówię? Mi się odnawia w tym momencie do 20 tylko. Tutaj można zobaczyć bardzo fajnie dopracowane modele postaci. Super kosmicznych Niemców. A, tu może być krucho. Mogę tutaj paść. Staram się nie. Ty bandyto, ty. Czy mamy jeszcze jakąś amunicję do tego? Już niestety nie. Daj, czai się jakiś... Cholera, zaszedł mnie.
No i padłem. No, nie jest lekko, szczególnie na wyższych poziomach. Aczkolwiek myślę, że warto się pomęczyć, bo te gry ze starej daty też nie były najłatwiejsze. Tak więc cóż, nawet mnie tak nie wywaliło jakoś tragicznie. Tak więc ja to, czego oczekiwałem, to dostałem. To jest po prostu solidny, fajny, tradycyjny shooter z dobrym udźwiękowieniem, fajną fabułą, z mocą nawiązań do poprzednich części Wolfensteina. No to jest po prostu godny sequel. Do tego jeszcze wielki plus dla twórców za polskie motywy, bo to nie często spotyka się w grach. Czyli po prostu jest bardzo sympatycznie. Do tego jeszcze ponoć kampania ma starczyć nawet na 10 godzin, tak więc ja jestem jak najbardziej w każdej materii na tak. Jeśli chodzi o bugi, ja tutaj nie spotkałem za wiele, jakieś typowe przenikanie postaci, czy mignie jakaś tekstura, no jest nic z tego, już te skrzynie opędzlowałem, bez tuż są puste. Nic, z czym nie spotkalibyśmy się wcześniej, ale nic, co też jakoś dramatycznie uniemożliwiłoby, czy utrudniło, czy można powiedzieć unieprzyjemniło, zrobiło rozgrywkę bardziej nieprzyjemną, niż ma to miejsce w innych shooterach tego typu. No, a tymczasem oddajmy się trochę bardziej rzezi. No i myślę, że z Wolfensteinów będzie jeszcze jeden, a może i nie jeden materiał, bo jest tutaj po prostu o czym mówić. Można mówić. Się dzieją naprawdę przyjemne, fajne rzeczy. Myślę, że fani shooterów, jak i fani samego Wolfa będą content. Ja tutaj sobie spawarę włączyłem. Ach, kurde, padłem. No, nie ma lekko, cholera. Wir gleiten oben auf Flügeln aus Stahl. Mądrości życiowe pana Trupiegłówki, czyli Glasy, znanego, który zaistniał w powrocie do zamku Wolfenstein, kiedy to przedstawił BJ'a z pierwszym swoim soldatem. No to wszystko tutaj jest. Ci super żołnierze wyglądają nawet identycznie, jak miało to miejsce w poprzedniej części. No, oczywiście są ładniejsi, bardziej dopracowani w sensie technologicznym. Bardzo przyjemne nawiązania. Tak się pewnie powtarza mi pipce takie fleki, no ale po prostu rzadko się zdarza ostatnimi czasy, żebyś tak przyjemnie grało. Idź już, niedobry ty. Teraz tak, bo trzeba jakoś tak to... Nie! Puść wajchę, BJ, puść wajchę. Automatyczna strzelba. Nie szukajcie tego w podręcznikach z historii. No cholera! Trzeba tego podejść jakoś lepiej. Dobra, dajcie mi ostatnią szansę. Już tak taktycznie to wezmemy te roski. Ciś ten knefel, bier tę amunicję. Nie ma snajpy. Jakbyś tak zaczaić, bym sobie wyciął tutaj otwór. O. A może okrągły nawet. To jest bajer w ogóle, żeby można wyciąć to, co się chce. Mi się to strasznie podoba. Idź, umrzyj. Odblokowałem sobie właśnie kolejną umiejętność, czyli eksperta dwóch broni. Teraz z tradycyjnych niemiaszków postrzelamy tradycyjnym arsenałem, bo szkoda amunicji do tych broni cięższego kalibru. Albo pocisnymy. Trochę strach. Spróbujemy tak taktyczniej. Z rozmysłem. Dobrze. Niemiaszek padł. Tutaj granat Tesli. Chciałbyś mnie oflankować, bestio. Nieładnie. Tam widzę, że zbliża się chyba kolega cięższych kalibrów. Tutaj również. Troszkę taktyczniej podejdźmy do sprawy, żeby się znowu nie zbłaźnić. A może granat Tesli? Czemu nie? Granatę aufpassen. Dobra. Cholera, wyłazi następny. No, nie dają generalnie żyć. Pójdziemy na 2 shotguny, a co? Co się w półśrodki bawić? Padłem, dobra, jest ciężko. No ja sobie jakoś to rozgryzę. Starker Herz, Starker Stahl, oczywiście, panie Trupiegłówka. Tak więc co, mam nadzieję, że ja przybliżyłem chociaż te podstawowe informacje. Jeżeli graliście, podzielcie się swoją opinią.
w komentarzach. Ja zapraszam generalnie do kupna, linki do sklepów w opisie. No ja zachęcam. Ja doczekałem się, jestem bardzo zadowolony. Tak więc duża, sroga, dupna okejka, jest fajnie. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Życzę, dzisiaj mamy czwartek, przynajmniej w momencie, kiedy to nagrywam, publikuję. Życzę miłego czwartku, miłego weekendu. Jest ładna pogoda, proponuję wyjść z domu, coś pogrillować, czy coś takiego. Zapraszam na Facebooki do subskrybowania, klikania wszystkich tych fajnych rzeczy. To wszystko w opisie. A tymczasem dziękuję wam, niech wam się darzy, winszuję, czymcie się, prysk.